Aql-aɣ ass-agi deg wass wis sin, nhegga-d ahil d amerkanti d amesbaɣur diɣen. Aql-aɣ ad nebdu s tlawin-agi, tiseddiwin-agi ara ɣ-id-yecnun tibuɣarin. Di tazwara, ad fkeɣ awal i Nanna Zehran Belqasem, ad ɣ-d-tawi asefru. Axir akk fell-awen, ad ig Rebbi ad aseggas n lehna ara ɣ-id-yawin lbaraka, ara ɣ-id-yawin talwit. Ad ig Rebbi d nnayer amerbuḥ, ad ɣ-id-yawi lehna d lfuruḥ. Tura ad d-awiɣ yiwen usefru. Kkret i lɣaci s lxawa, aql-aɣ tafejrit nekker. Ad nruḥ ad nesseww lweɛda, d rrbeḥ ara d-nmager. Ncallah ad tezdi lxawa, ass-agi d nnayer. Ncallah ad tezdi lxawa, ass-agi d nnayer. Aman semmḍit, ula d iṭij din yella. La, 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 cekkreɣ tulawin-nneɣ. La, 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 ɣas akken d lḥerma. Tiḥdayin-agi, ass-agi, ad ɣ-d-awint yiwen n ccna ɣef tmurt, akken nessaram d iswi n yal yiwen deg-neɣ dagini. Nessaram i wakken tamurt-nneɣ ad teǧǧuǧeg, u ad taẓ ar zdat, ad tecbu yakk timura. Mi uqbel annect-agi, ad ɣ-d-tawi qbel Agnès yiwen usefru, asefru n Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Akken yenna unaẓur n ccna n teqbaylit, Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi. Mkul agdud yeḥwaǧ tilelli, mkul tilelli teḥwaǧ lḥerma, mkul lḥerma teḥwaǧ tadukli, mkul tadukli teḥwaǧ lefhama, mkul tadukli teḥwaǧ lefhama. Tamurt-iw, d akal n lejdud-iw, si Masinisa, Yugurten ɣer Dihya. Akal-iw, idurar n ṣṣeḥra, taɣerma-w taqburt, mazal-itt tedder ar ass-a. Tamurt-iw, d akal n lejdud-iw, si Masinisa, Yugurten ɣer Dihya. Akal-iw, d idurar n ṣṣeḥra, taɣerma-w taqburt, mazal-itt tedder ar ass-a. Lɣali ɛziz yisem-inem, ad tecbuḍ timura. Nebɣa ad yali lqedr-inem gar leǧnas merra. Nebɣa ad yeɛziz yisem-inem, ad tecbuḍ timura. Nebɣa ad yali lqedr-inem gar leǧnas merra. Nebɣa ad tesbeddleḍ lqadim, ad tafeḍ si tnafa. Ad yekfu ddel ɣef yiri-m, lawan ad tekkreḍ tura. Tamurt-iw, d akal n lejdud-iw, si Masinisa, Yugurten ɣer Dihya. Akal-iw, d idurar n ṣṣeḥra, taɣerma-w taqburt, mazal-itt tedder ar ass-a. sin inza, Yugurten ar Dihya. Akal-iw d idurar n ṣṣeḥra, ṭṭɛam n teqburt, mazal-itt tedder ar ass-a. Tamurt-iw, d akal n lejdud-iw, si Masinisa, Yugurten ar Dihya. Akal-iw, d idurar n ṣṣeḥra, ṭṭɛam n teqburt, mazal-itt tedder ar ass-a. Tamurt-iw, d akal n lejdud-iw, si Masinisa, Yugurten ar Dihya. Akal-iw, d idurar n ṣṣeḥra, ṭṭɛam n teqburt, mazal-itt tedder ar ass-a. Tamurt-iw, d akal n lejdud-iw, si Masinisa, Yugurten ar Dihya. Akal-iw, d idurar n ṣṣeḥra, ṭṭɛam n teqburt, mazal-itt tedder ar ass-a. Tamurt-iw, d akal n lejdud-iw, si Masinisa, Yugurten ar Dihya. Akal-iw, d idurar n ṣṣeḥra, ṭṭɛam n teqburt, mazal-itt tedder ar ass-a. Tamezwarut, ad ig Ṛebbi d nnayer ad d-yawi lehna, ad d-yawi lfayda, ad d-yawi ṣṣeḥḥa, ad d-yawi lxawa, ad d-yawi tagmat, ad issiḥen Ṛebbi ulawen n yemdanen, ad ten-iɛemmer Ṛebbi s lxir, ad ikkes Ṛebbi ccedda i d-iɣlin ɣef lumma n lkafa, ad iqwu Ṛebbi at lxir, ad iqwu Ṛebbi iɛerḍiyen, ad izged Ṛebbi at lxir i d-ittseddiqen, ad sen-izged Ṛebbi, win ur nesɛi ara ad s-id-ifk Ṛebbi, ad ɣ-iɛdel Ṛebbi akk deg lxir, ur yelli wi ixzan ar wayeḍ, ad ifk Ṛebbi lehna d ṣṣeḥḥa d lfayda d leɣnima i lumma n bikafa. Azul fell-awen, azul akk widak i d-iheggan timzikent-agi n lmaklat i xeddmen lejdud-nneɣ, i xeddment tulawin n Leqbayel seg yexxamen-nsent. Ass-agi-ni d ass n ccreɛ, nettɛawad yal aseggas, igerrez mliḥ, tulawin nɛettabent aṭas, heggant-d akk annect-agi, tajmilt-nsent d tameqqrant. Nekkni aql-aɣ dagi-ni d les membres du jury bac ad neɛreḍ akk ayen i d-wwint akkagi-ni. Nekkini ẓriɣ s yiman-iw, aql-i ad ḥireɣ amek ara sent-fkeɣ parce que yelha akk wayen i d-wwint. Seksu n yirden s ubiṣar. Lmesfuf s tmellalin d ucedluḥ. Berkukes s uyaziḍ d weksum d lebṣel. Aɣrum ucedduq, zzit, uzemmur, tabazint. Tagi d tameqfult n temcac. uwren, tabazint. Berkukes, timellalin d ujduyuḥ akked uyaziḍ. Ad yeqqel Alhamdoulilah, c'est déjà, c'est bien passé. Nufa kullec yelha. Aql-aɣ nekkni tura les Nutaniens Kati. Ad sen-ibarek Rebbi, xedmen lxedma lɛali. Ass-agi ɣur-neɣ d lɛid, leḥder useggas yekfa. Aseggas iɛeddan aya, ncallah yebda s lufa. Ad yesseqḍeɛ akk imeṭṭawen i umeɣbun anda yella. Ttxil-k a Rebbi ɛzizen, fell-aɣ ad tfuk ccedda. Aseggas ameggaz i nmenna, rrehba s wulawen. Wa turew-d ass-a, ad nɛic akk d aytmaten. Ad nɛelleq sseɛd n useggas-a, leɛquba i useggas nniḍen. Yennayer deg-s i d-yedda, d aseggas imaziɣen. Amulli n Nnbi iɛedda, ferḥen yakk Izzayriyen. Iseggasen wa deffir wa, ncallah d iseɛdiyen. Iseggasen wa deffir wa, ncallah d iseɛdiyen. Yennayer ay amerbuḥ, isem-ik yenǧer deg wul, mačči di lluḥ, tifeḍ akk ussan nniḍen. Yennayer ay amerbuḥ, a win izerɛen lfuruḥ, tezdiḍ akk Imaziɣen. Yennayer ay amerbuḥ, nettraǧu-k ameqqran amecṭuḥ, ad nesɛeddi taswiɛt igerrzen. Yennayer ay amerbuḥ, yes-k iḥellu leǧruḥ, yes-k iḥellu leǧruḥ, mi ara d-ɛemren yexxamen. Yes-k iḥellu leǧruḥ, mi ara d-ɛemren yexxamen. Yennayer s lehna, asmi ad d-ilal wegrud d amecṭuḥ, nettwehhi-as ar yixef umeẓẓuɣ, ad s-nexdem aceṭṭaḍ, ad nɣer i la famille, qabel i lehna, ad s-nexdem seksu d ibawen, ad nɣer i twelliyin, ad nessufeɣ ar lǧameɛ tibaqiyin, i nessufuɣ leɛwama. Ad s-nseṭṭel dagi, ad nexdem timellalin tuftiyin. Ɣef tqerrut-is ad tent-nceqcer. Lǧefna, ad tili ṣṣaba, ad d-ters ṛṛeḥma. Hata d tagi xeddmen imezwura. Iga lǧefna deg usɣar. Tabaqit-agi d leḥlawat akk d akeckul n lehna, aseggas n zik. D iḥbuben, d irden, d sskeṛ, d leḥlawat. D ayen ẓiden. D ayen ẓiden akk merra. Tura ad d-tefkem yiwen, ad s-iwehhi uqcic-agi, ad s-iwehhi ɣer tmeẓẓuɣt s lehna-s. Ad s-tceqqrem, ad s-twejbem. Yerbeḥ. Hata, hata lmut tbarek akka ciṭuḥ ɣef ssunnat n lehna. Ɣer tmeẓẓuɣt tayeffust, ɣer tmeẓẓuɣt tayeffust. Ah, wehhi-ken. Hata, ɣef ssunnat n lehna. S lehna, rnu-yas-id. Amin, rnu-yas-id s lehna-s. Hata, hata. Sseɛdi d aseggas imhenni, ad nɛac ad tt-nɛiwed akka 100 sna s ittawen. Ncallah. Ad ḥḍren akk lmumnin, ad awin akk lbaraka, ncallah. Takkunt iqedcen, takkunt ixedmen, ncallah ur tettruḥ ara. Amin. Akk win akk lbaraka. Ad d-iniɣ aseggas ameggaz akk i Imaziɣen akken ma llan, en particulier at yiɣil-nneɣ, ama d surtout, surtout lxalat. Surtout, surtout lxalat, ad sent-id-iniɣ aseggas ad kent-id-ittawin toujours ayen tebɣamt, kul aseggas ad kent-id-ittaf i lehna d ṣṣeḥḥa. Ad rreɣ tajmilt diɣenni, nnayer-agi ad t-hduɣ i Fariza, en particulier, xaṭer yid-s i nebda abrid amezwaru, yid-s i nebda amecwar. Ɛṭi-tt ṣṣeḥḥa diɣ tin i ɣ-ittkiddin akka tura. Nnayer yesdakal tiwaculin sdaxel n wexxam. Nnayer yesdakal iderma. Nnayer yesdakal tudrin. Nnayer yesdakal ifellaḥen. Yesdakal leɛruc. Leɛruc-agi, ad nxemmem cercle d ameqqran, ncallah ad d-neddakel akken ma nella d yiwet twacult, i ccerq alamma d lɣerb. Tamazɣa si Siwa alamma d tigzirin tikanariyin, seg ugafa alamma d anẓul. Ad d-nefk akk amedya, temnaḍin-agi akk imaziɣen i yesfugulen Yennayer. Ad tt-id-ṭṭfeḍ si Maṣer, Siwa, ad d-truḥeḍ ɣer Libya, acḥal s tala i yellan dinna, ad tqeddmeḍ ɣer Tunes, Djerba, ad tqeddmeḍ ɣer Lezzayer, ad d-tiniḍ Icawiyen, ad d-tiniḍ Imẓabiyen, Itergiyen, Icenwiyen, Leqbayel, ad tɛeddiḍ ɣer lǧiha-agi n usamar. Llan Bni Sennus, lǧiha-agi n Tlemsan, ad tqeddmeḍ akkin ɣer Lmerruk, llan Icelḥiyen, llan At Waṭlas Alemmas, ladɣa Irifiyen-agi sfugulen Nnayer-agi s lǧehd. Ihi, ula d nekkni s Leqbayel, xas akkenni zik ur ɣrin ara akk, yeɛni ur ẓran ara, mi Yennayer-agi ssnen-t, yewweḍ-iten-id seg imezwura, imezwura, imezwura i t-id-ufan. Wa yettaǧǧa-tt-id i wa, tasuta tettaǧǧa-tt-id i tayeḍ, armi i d-yewweḍ ass-agi. Tanemmirt-nkent. Lxir fell-awen, merḥba yes-wen, aseggas ameggaz. Ad iḥrez Ṛebbi taddart kan, irgazen am lxalat. Nekk ad wen-d-hedṛeɣ akken i nettɛici zik deg uxxam aqdim. Axxam aqdim, ad t-nbeggeḍ akk, ad t-nesleɣ. Yesɛa srir, yesɛa debdar, yesɛa tikwatin, yesɛa lkanun, ad s-d-ndewwer akk s lɣaci, ad s-nexdem inyen. Amek i nettɛici zik, nnayer-nneɣ, seksu d ubiṣar, d iyuzaḍ, d tiɣrifin, d lemsemmed, d lesfenǧ, kra i tewwin merra ad t-id-nessel. Izgaren ad ilin sdaxel udaynin, aserdun ad yili deg umkan-is, takanna ad yili deg-s lɣaci, srir ad yili deg-s lɣaci, ad ndewwer akk i lkanun, d timucuha, d aqeṣṣer, d taswiɛt-nni n zik axir ula tin n tura. Amecṭuḥ, fuk ɛedda ar useggas, fuk ɛedda ar yennayer, ad t-id-ṭṭfen, ad t-sɣimen ger jefna. Zik-nni, smarayen irden. Ulaḥ d akka leḥlawat-agi neɣ les gâteaux-agi neɣ. Ad smiren irden i uqcic, akken asmi ara d-issemɣi, ur s-yettaɛrar usemɣi, ad ɛeddin imir ad s-seṭṭlen i tmeẓẓuɣt tayeffust. Yernu s lmus, mačči s tmeqstin akka am tura, walaɣ skanayen-ten-id merra s tmeqstin. Zik-nni s lmus, ma d timeqstin, ad k-inin ma ulac ad yettaker. Ma d agella iɛedda fell-as useggas, iɛedda yennayer nniḍen, yennayer wis sin, ad s-xedmen seksu d ibawen. Ur d-ttawin ara aksum, muc ad k-inin ad yeɣli, ad yettfeddix. Ma d amezruy i d-yennulfan i yebdan zik, yebda ɣef ufrur. Ad d-teẓḍ afrur. Acu d afrur? D iqermuden, d lqecc yerreẓen. Mačči afrur kan akka semmaḍ, ad t-teẓḍ, ad tenẓeḍ, melmi tenẓeḍ, ad nebnu yes-s inyen, ad nebnu taccuyt, taseksut, ad s-nsers, ur d tamacahut, nettawi-tt-id fell-as. Neqqar-as tlata legradaḥ Mḥend Ṣaleḥ. Tlata legradaḥ d inyen, Mḥend Ṣaleḥ d taccuyt. Ihi nhedder, neṭṭafar, nselleɣ leḥwal, nessirid-d, nzizdig-it, cfiɣ-d zellun iyuzaḍ. Imi ara zlun ayaziḍ ɣer i lmumnin, ɣer i lǧiran, ad ččen, mačči merra taddart, ad tečč kan taddart, i lwacul i yettilin. Zellun timecreḍt, cfiɣ-d zellun timecreḍt, zellun sin yezgaren. Ad ten-awin, ulac igertyal zik, ulac, d afersiwan i d-ttawin, srusin fell-as tixxamin n weksum. Bismillah, ad nebdu. Nniɣ-as anida-t wecbayli-nni akked ukuku bu isenfa? Anda-t ucedluḥ, anda-t ubiṣar-nni d ucedluḥ-nni yečča akk lwacul yerwa? Tura lqeḍyan deg uṣaci, mi ifuk seg tisri, uyas deg uxxam yekfa. Anda-tt tfunast-nni, axxam deg tella yerwa? Anida-tt teqruct-nni deg yenda yiɣi-nni, aḥbul n weɣrum ihegga? Argaz yerfed aqerruy-is, yettzuxxu s tmeṭṭut yesɛa, ma yusa-d umezya d useksu d wudi yella, s yis i nettɛuzzu nnbi, zik akka i tella. Tura ma tesɛa inebgi, ad teṭṭef abrid ɣer lkuca, ad as-d-tawi d lkruki d lpan u ccukula, ad as-d-ternu ayefki win mi qqaren kundya, ad as-ternu Nescafé taprist akken ur tmesxara, Yettɣiḍ wergaz i tt-yuɣen, ixeddem ur iqeṭṭeɛ ara. Ǧǧiɣ-awen lehna. Asefru ɣef taddart-iw, d taddart-iw i imechuren. Deg i ttleqqiment tulawin, am nutenti am yergazen. Ad irḥem Rebbi lwaldin, d nutni i n-t-isḥefḍen. Lɛeslama s Yennayer, kul seggas ad as-nales. Nger tiɣri ar yemɣaren, tajaddit ur tt-ntekkes. Ayen i ɣ-d-rnan imezwura i tektubt ad t-nesres. Lɛeslama s Yennayer, kul seggas ad d-iɛeddi. Nger tiɣri ar yemɣaren, tajaddit ur tɣelli. La ḥerz ɣef umɣar, heddren-aɣ-d ɣef zik-nni. Ad cekkreɣ la comité, widak yesɛan lhiba. Xedmen-aɣ-id Nnayer mi d-jemɛen taddart merra. Ad neḥku i yimecṭuḥen acu yesɛa d lqima. Ad t-naru s amezruy, ad t-id-afen ineggura. Ad d-hedreɣ ɣef uxxam aqdim. Nniɣ-as ay axxam aqdim, tura mi nruḥ neǧǧa-k d tirni. Mi ara nezdew-ak tawwurt, mi nezdeɣ deg wayen lɛali. Tura neqqel-d ɣer ɣur-k, mi ttɣennin deg lɣaci. Ad k-naru s amezruy, ad k-id-yaf rjil-agi. Ay axxam aqdim, tura nruḥ neǧǧa-k i merra. Atan nezdew-ak tawwurt, mi nezdeɣ ila bila. Tura neqqel-d ɣer ɣur-k, i tesɛiḍ deg lqima. Ad k-naru s amezruy, ad k-id-afen ineggura. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ma ḍelmeɣ, semḥet-iyi. Ur ntett ara igad akk ulac imuḍan, notamment Bessar Zqi, ad s-nessiweḍ sslam, imi d yiwen ahat i iqeddcen deg yidles, ass-agi ulac-it gar-aneɣ. Ad nettsellim ɣef Sufyan Muḥeddab, ilaq ad t-id-nemmekti ula d netta di lḥebs, nessaram-as i wakken ad d-yeffeɣ s lɛejlan. Tura ad neɛreḍ ad nessiwel i kra n yergazen n lḥerma, i wakken ad d-fken awal-nsen ɣef leqdic-agi akk, ɣef wayen yeɛnan Nnayer useggas-agi. S yisem n taddart n Yiɣi, ad nserbeḥ akk aseggas ajdid, Nnayer ajdid, akk i Leqbayel anda ma llan. Azul akk merra fell-awen, aseggas ameggaz. Ad ig Rebbi d aseggas ara ɣ-id-ittafen kul s lxir d lehna. Nekk ula ma zemreɣ ad kumaṣiɣ ameslay mebla ma udreɣ-d Sufyan. Sufyan ata gar-aneɣ. U nettxemmim toujours fell-as, yettikki gar-aneɣ di tmeɣra. Ansi d-ikka wawal n Yiɣil Ẓippa? Tiẓippa d lǧefna n ṭṭɛam, d lǧefna n seksu, d lǧefna yettnawalen rrezq. Lḥemdullah, taddart-nneɣ tettnawal rrezq. Aql-aɣ 3 yyam-agi neɣ acḥal-agi, nekkni nsett ur setten lǧiran-nneɣ. Alors, lǧefna, amek i s-qqaren i tiẓippa-agi, tekka-d di lǧefna. Iɣil. D acu lmeɛna n yiɣil? Iɣil, taddart tṣbeḥ-d i tiɣilt. Tis snat, taddart n yiɣil. Nesɛa sin iberdan, yiwen neqqar-as abrid Lḥedd, yiwen neqqar-as abrid Lqayed. Imi ara d-ruḥen zik yimzuyaṛ neɣ ad d-ruḥen yimsewwqen, ttawin-d abrid Lḥedd d ubrid Lqayed. Imi ara ḥeṣlen di cctawi, zik ǧehdent cctawi, ǧehden ideflawen. Imi ara ḥeṣlen d imawlan n yiɣil i iruḥen ttawin-ten-id ar tẓippa ad ččen imensi, ad feḍren, wa d-lhin yid-sen. Wassalamu ɛlikum. Mselxir merra fell-awen, aseggas ameggaz merra, kra n win yellan dagi. Ncallah d lferḥ, d Nnayer ara ɣ-d-yawin lferḥ, d ṣṣeḥḥa, d lehna, d lxir ncallah. Ad cekkreɣ akk widak i d-iheggan tameɣra-agi, ama s leqrib, ama s mebɛid. S lferḥ d ameqqran i qebleɣ leɛraḍa-agi. Xas ur ḥsibeɣ ara iman-iw d aberrani dagi, ḥesbeɣ d taddart-iw tis snat, axaṭer i taddart-agi ayen sɛeddaɣ dagi, ḥefḍeɣ lḥerma, leqder d tezdeg. Azul fell-awen, d aḥmayan, am lxalat, am ifellaḥen, Nnayer ameggaz. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant i tyemmat neɣ i tmeṭṭut taqbaylit i yeṭṭfen lluɣa-nneɣ akked leɛwayed-nneɣ. Awal i Werda. Tanemmirt-ik, Dda Muḥend. Axir fell-awen, azul fell-awen, am urgaz am tmeṭṭut. Nekk ad d-iniɣ tamezwarut, ncallah ad d-nserreḥ Sufyan. S tdukli-agi-nni nezmer ad nexdem des événements imeqqranen. i d-itteddun. Ad d-rreɣ tayeḍ, hommage i tmeṭṭut. Ad kent-ibarek Rebbi, d kunti ara d-ixedmen ifadden. Mselxir fell-awen. Aseggas n lxir, d aseggas ara d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Sir imiren, ahat ad d-swejden la remise des prix ara yettunefken ama i yigad i d-yufraren di temsizzlin i d-yellan durant tameɣra-agi gar-aneɣ, ama d le dessin, ama d les échecs, ama d ddabex uḍar, ama le plat traditionnel akked le quartier propre. Ad s-fkeɣ asawaḍ i Aɛrab Arezqi, i wakken ad d-yili, ad d-yini awal-ines, sina ad sen-d-nsiwlin s yismawen i yigad yellan dagi, ad d-asen ad awin le diplôme-nsen, wiyaḍ ma d-yawi quelqu'un de la famille neɣ yebɛaḍ, i wakken ad s-récupérer kadut-nsen, atan wawal ar ɣur-k a Arezqi. Azul fell-awen, azul fell-awen akk s taddart n At Yiɣil. Aseggas ameggaz, aseggas ameggaz akk ay iɣriben-nneɣ, ay Iqbayliyen s umata, ay imeḥbas n ṛṛay, en particulier Sofiane Muḥeddeb, nessaram-as ncallah ad d-iffeɣ dans les prochains jours. Ad rreɣ tajmilt d tameqqrant i tyemmatin-nneɣ, neɣ i xayat akk taddart n Yiɣil i iqedcen ɣef tezdeg n taddart. Nessaram ncallah, yeɛni, ad tili c'est une culture ar zdat, u ad naẓ ar zdat. Ncallah, ansayen akk i nesɛa di tmurt n Leqbayel, ad nesseḥbiber fell-asen, widak i ɣ-iruḥen, ilaq ad ten-id-nerr, akken yal tasuta neɣ yal génération ad tt-yettaǧǧa i tayeḍ, u tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Tanemmirt-ik ay Arezqi. Tura ad nɛeddi ɣer les cadeaux, le football, d yiwet n temlilit i d-yellan s diḍelli deg wannar n ccfa ɣer ṣṣenf-agi, les vétérans, lameɛna ahat awal-agi d imɣaren, d l'âge kan, mi aḥuddu aḥunnu fell-asen. Axir merra fell-awen, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i tlawin i d-ibeggnen taddart, xedment nnig tezmert. Tijjenna, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah mačči d taneggarut. Tanemmirt-ik a Dda Ḥend. Tamezwarut, mselxir akk fell-awen, ad ig Rebbi d nnayer amerbuḥ, nnayer ara ɣ-d-yawin lehna, lxir, tirrugza, ṣṣeḥḥa. Ama d lxalat, ama d irgazen. Ad ig Rebbi mkul aseggas ad ɣ-d-ittaf di lehna-nneɣ. Ncallah, lkumiti-agi ad tkemmel abrid-agi, ur tt-ttaǧǧan ara, wa tt-ittaǧǧa i wa, alamma d aneggaru. Ibqa ɛla xir. Tanemmirt, Zi Lḥamid. Axir akk fell-awen, ig Rebbi d nnayer amerbuḥ, ig Rebbi aseggas-agi tɛedda akka, qabel ad tɛeddi xir n wakka. Wen-d-iniɣ, qqimet di lehna. Dda Muḥend. Ɛlik Racid, kulci mebruk. Kulci mebruk. Sima tcebbḥem-d yumayen, 3 yam-agi, yeɛni, n yennayer. Donc, ad s-nefk les diplômes-agi symboliques, bac ad ten-neckeṛ quand même f ayen i f-ixedmen. Ɛṭiket ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Donc, nesɛa, tura nuɣal ar teḥdayin-nni la chorale, taḥalin n taddart, nutni i icebbḥen encore une fois yennayer-nneɣ. Donc, ad s-nini ṣaḥit aṭas, aṭas, bla ma nettu tid i t-yesḥefḍen, Anisa Arab. Donc, ɛṭiket ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas i tbeḥḥanin-nneɣ. La danse, ad d-uɣalent, d akken i necḍeḥ. Les deux groupes, timecṭaḥ timeqqranin. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Azul merra fell-awen, yennayer ameggaz merra fell-awen. Nɛedda ad nefk les cadeaux-agi, les titres-agi i warrac ixemmen le dessin. Tanemmirt-nsen même i nutni, meɛnen akk, ḥercen akk, ssnen akk, Allah ibarek, ad iḥrez Rebbi akk imawlan-nsen. Ihi, tanemmirt-nwen, yennayer ameggaz i tikkelt tis snat, ṣaḥit. Sinon, encore une fois, ṣaḥit, Katia. Ad nɛeddi les plats traditionnels. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akken ma tellam, i widak akk yecurken di temzizelt-agi-nni, le plat traditionnel, akk lmaklat-nni d-xedmem akken d lḥaǧa lɛali, lɛali, d lḥaǧa taqdimt, teɛǧeb akk i les jurys, teɛǧeb akk i leɛbad i tent-iɛerḍen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wagini i tazwara kan, umbeɛd ar zdat, ncallah, ad tqeddem akter. Le troisième prix d tabazint. Ncallah, ncallah. Ṣaḥit a Nna Wrida, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Le deuxième prix-agi-ni d tameqfult akked leḥcawec n lexya. Le premier prix d taɣerbalt. Axir akk fell-awen, kra yellan dagi, aslama-nwen akk. Ẓriɣ tettrajim akk timzizzelt-agi, les quartiers, teḥmacem akk ɣur-s. Maɛlic, ad d-iniɣ, yeɛṭiken akk ṣṣeḥḥit, tulawin n taddart n Yiɣil. Tefkamt-d akk afud, kul yiwet amek imi tezmer. Ta s rǧib-is, ta s dderɛ-is. Les quartiers diɣ ad d-nini, kul yiwen anda d-izga, kul yiwen acu les moyens yesɛa. Acu d taddart akk At Yiɣil, nferḥ akk yes, les quartiers akk ar ɣur-neɣ wwin-tt merra. Alors ad nezwir le troisième prix. C'est Inujay. Quartier Inujay, yeččur d anaji, yeččur d akermus. Déjà, wellah ar yuɛer bac nessaweḍ ad d-nbeggen ciṭuḥ, mais quand même. Ad sent-iniɣ akk ṣaḥit akk i tid yecurken deg Inujay, ma d argaz neɣ ma d aqcic neɣ ma d tameṭṭut. Ad nuɣal le deuxième prix. D lakul, lewḍa. Le meilleur quartier akk d taddart n Yiɣil. Akken ma tella, ad ɣ-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d tezmert akken ma nella. Kul yiwen s wacu i d-iɛawen, akadu-yagi n tɣima akk s lxalat akken ma nella akk taddart n Yiɣil. Akadu-nwen d lpwin ameqqran, awraɣ, rfed-it ma tzemreḍ-as. Awi-t. Ad nɛeddi le premier quartier, le meilleur prix. D Inurar! Naṣara. Ad wen-d-iniɣ akk yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Am yergazen am tulawin. Ad nneɛttab akken ma nella, nexdem akken ma nella, ad necbeḥ akken ma nella, d taddart-nneɣ. Ma bɣa iɛeddi d amezwaru neɣ d aneggaru neɣ d alemmas-nneɣ. D taddart-nneɣ akk, yeɛṭiken akk ṣṣeḥḥa. Ad ig Rebbi ncallah d lferḥ i nkemmalen. Ad ig Rebbi ncallah ad d-ffɣen ineḥbas, aql-aɣ nesseḥmac, ad s-nexdem akka lficṭa am ass-a. Ad nebqa ɛla xir di yiger-agi. Axir fell-awen, ad ig Rebbi d tameɣra lehna, ad ig Rebbi d nnayer lehna, d nnayer ara d-yawin lehna, nnayer ara d-yawin tidukli, ncallah, merra i lɣaci. Les cadeaux-agi newwi-t i taddart n Yiɣil merra. Mačči am iniɣ d Inurar neɣ tecbeḥ akk taddart, zeddiget akk taddart, yeɛṭi-t Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa i yigi tt-ixedmen, ncallah ad nqeddem ar zdat. Hada, hada ya Rebbi d Nnayer n lehna, hada ya Rebbi d Nnayer i fi nerbeḥ jmiɛ merra. Akadu de La Fontaine. Akadu aneggaru nxemm-it-id i Fariza. S yisem-iw, s yisem n tadukli tadelsant. Donc, ad s-nini yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas i wayen i tqedceḍ. Nekk d taneggarut i d-yusan, aql-iyi ttkemmileɣ di leqdic-agi, ufiɣ-tt-id aṭas i teqdec, aṭas i teɛteb. Mennaɣ-as ṣṣeḥḥa d teɣzi n leɛmer. Donc, s yisem n l'association, nxemm-as-d un petit cadeau. Nmenna-yas ṣṣeḥḥa, ncallah, am ass-agi ad d-tuɣal gar-aneɣ, ula d nettat ad teqdec, ad tkemmel ayen i d-tkumaṣi yid-nteɣ. Donc, tura ad s-nefk awal i Tiziri, d acu ara ɣ-d-tini. Azul fell-awen, aseggas ameggaz, Nnayer amerbuḥ, ncallah d Nnayer ara ɣ-d-yettawin lxir d ṣṣeḥḥa d lehna. Ad d-iniɣ i tlawin n taddart n Yiɣi, yeɛṭi-kent ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi. Ncallah nessaram ɛla qrib ad d-yeffeɣ Sufyan akk imeḥbas n ṛṛay, ncallah. Ncallah, le prochain événement ad nexdem, ncallah ad yili yid-neɣ. Nekkni, en tant que d yelli-s n taddart n Yiɣil, au compte, ad d-hedreɣ s yisem n tɣiwant n Buzgan, en tant qu'élu à l'APC de Buzgan, nebɣa ad nexdem la récompense i tlawin-agi i iqedcen i taddart, aṭas i nɛettabent bac ad d-sbinent taddart-nneɣ, bac ad terréussi l'événement-agi n Yennayer. Ad sen-nini, ad sent-nefk les bus, les fourgons, bac ad ḥewsent, ad xedment excursion anda i sent-yeɛǧeb, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛla xir. S yisem-iw, s yisem n tiddukla-inu, s yisem n useqqamu n iɛeggalen akk n taddart n At Yiɣil, s yisem iɛeggalen n taddart merra, ibeksen argaz tameṭṭut, meẓẓi meqqer, bedden am yiwen umdan. Nekkini d ayen i s-refdeɣ aqerruy-iw, d ayen i s-ferḥeɣ. Ihi, ad kent-id-iniɣ akk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk i iɛeggalen-nneɣ, i yergazen-nneɣ akken ma llan. Ihi, ncallah, ar timlilit. Ad d-yernu Rebbi lehna d ṣṣeḥḥa, d aya. Nekkni s lkumiti, ma yella win neɣleḍ, ma yella wacu neǧǧa, neṭṭalab leɛfu deg wul. Awal-iw ar dagi, ad fkeɣ awal i Xali Lmajid. Ad d-yawi ciṭuḥ. Alors, awal aneggaru, ça veut dire, ilaq ad nheggi iman-nneɣ, wayen i ɣ-yettrajun. Qqaren-ak afus deg ufus, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayet ad tufsus. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nnayer d lfal. والرسول صلى الله عليه وسلم yenna-k: يعجبني الفأل الحسن. اتخذوا الفأل ولو عمدا. Ini-k awit lfal lɛali, xedmet-as lfal lɛali i ugrud, neɣ i yiman-ik, neɣ i taddart, lfal lɛali, walu kan s leɛmada. Walu kan s leɛmada. Ini-k yeqqar-ak, tendemmit d weltma-s uzaylal. Tafejrit d beddu n wazal. Tameddit d taggara uzal. Taṣebḥit ccbaḥa n wawal d lfal. A tawaɣit ɣef win yettṛebbin ccwal. Ken-imneɛ Rebbi yemneɛ, ncallah. Ad ig Rebbi, ncallah, irgazen, tilawin akk i d-ifkan afud-nsen, d-ifkan lǧehd-nsen, d-ifkan tazmert-nsen, d-ifkan aṣurdi-nsen. Ad ken-iwefeq Rebbi, iwefeq-aɣ akk, ncallah. Ken-ihenni Rebbi, ihenni-aɣ. Ken-iṣṣer Rebbi, iṣṣer-aɣ. Ken-iɛin Rebbi, iɛin-aɣ. Ken-icebbeḥ Rebbi, icebbeḥ-aɣ. Ken-inewwer Rebbi, inewwer-aɣ. Ad wen-yefk Rebbi tazmert, ad wen-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad wen-yefk Rebbi leɛnaya, ad wen-yefk Rebbi lxir, ad wen-yefk Rebbi ayen tettmennim. Ad ig Rebbi akken tebɣam ara tilim, ncallah. Ad ig Rebbi akken tebɣam ara tilim, ad ig Rebbi akken tebɣam ara tilim, ncallah. Amin. الحمد لله رب العالمين. Imawlan n lweɛda, imawlan n ṣṣadiqa. Ad tt-iǧɛel Rebbi cafiɛa, ad tt-iǧɛel Rebbi nafiɛa, ad tt-iǧɛel Rebbi dafiɛa, ya Rebbi ad tḥareb, ya Rebbi ad tqerreɛ, ya Rebbi ad tẓerreb, ad ig Rebbi ad sen-iqḍu Rebbi taɣawsa, ad sen-iḥrez Rebbi tarwa, ad ig Rebbi ad sen-iqḍu Rebbi taɣawsa, ncallah, ad ig Rebbi ayen nebɣa neqḍa, ncallah, ad ig Rebbi ayen nugad nenja, ncallah. Tajmilt-iw ad tuɣal i tlawin n taddart n Yiɣil i iqedcen. Acḥal ayagi i nkumaṣi, quand même, yella leqdic aṭas, aṭas di taddart. Ad s-iniɣ yeɛṭi-kent ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Ad t-cekkreɣ aṭas, aṭas. parce que vraiment newweḍ ɣer wayen i nessaram. Tanemmirt aṭas, aṭas i lkumiti n taddart, parce que fkan-aɣ-d afus n lemɛawna, bla ma nettu akkit lɣaci n taddart n Yiɣil, cak yiwen iɛawen s wayen imi yezmer, s umecṭuḥ s umeqqran.